Cuerpo Policial di Aruba ta di luto despues cu djabierne ultimo nan a despidi di nan colega Andrey Zulgnier. Andrey a fayece den un accidente di trafico inespera cu a afecta e cuerpo henter, mirando e gran persona cu Andrey tabata ta. Djabierne ca pasa famianan y amigonan y Cuerpo Policial a despidi di nan colega Andrey den un entiero oficial digno di un miembro policial. Despues di bintiseis aña di ta forma parti di Cuerpo Policial di Aruba, sin ningun duda André a significa hopi pa e cuerpo y ta un ehempel pa e demas miembronan di e famia di KPA. Mirando e kandidat di koleganan presente pa tuma despedida di André, no por tin ningun duda ku André tabata un persona hopi kerí pa su koleganan. Su aktitut semper positivo, korekto, amabel, servisial, pero prinsipalmente resputoso, ta kualidatnan ku e último añanan nos ta buskando den nos hóbennan ku ta solisitando òf ku ta apliká pa bira polis. Ya ku e training ku ta ser duná na skol pa polis so no ta sufisiente pa hasi un di un persona un polis ehemplar. André a bai laga nos inesperá i na un manera trágiko i personalmente mi ta kere ku no tin palabra ku mi por ekspresá na e momento aki ku lo por konsolá su famia. Sernan kerí i suavisá e dolor inmenso. E entiero ta uno hopi konmovedor ku a trese momentonan hopi emoshonal kuné pa henter KPA. E fayesimentu di André a kousa un impakto enorme riba nos tur i mi ta mira esaki komo un señal ku nos mester realisá nos mes ku di un momento pa otro bo bida por kambia drástikamente. I laga nos reflekshoná riba nos bida riba e mundu aki i hasi nos esfuerso pa biba bon ku otro. Pa ora ku nos mester laga e mundu aki òf laga un ser kerí di di nos dia nan bai òf nos bai, nos no tin nada di lamentá. Andrei semper a trata tur hende na un forma un forma korekto i ku rèspèt i tabata un hende di karakter hopi positivo i alegre. P'esei tambe Andrei por gosa di e rèspèt di tur su koleganan. Laga Andrei keda e ehèmpel di trata otro meskos ku lo bo ke pa hende trata bo. Na mesun momento a probechá pa rekordá e trayektoria di Andrei den kuerpo polisial for di aña 89 ku el a kuminsá forma parti di esaki. Kasi 26 aña pasá a lanta un vuelo a bordo di un avion skol pa polis. E number di e vuelo tabata Class 89 un. E destinacion tabata Cuerpo Policial Aruba na unda 21 hoben nan a dicidi di sirbi nan pais. E capitan di e vuelo tabata meneer Chinto Curiel. E tabatin e tarea hopi duro pa forma tur e hobennan aki pa eherce un trabou cu hopi responsabilidad. Durante di e vuelo aki tabatin bastante turbulencia unda cu e capitan di vuelo mester a manobra pa tene avion pa esaki no cay y naturalmente pa logra unda Maria a yega e destinacion final. Un di e pasahero nan tabata un hoben yen entusiasmo y animo. Semper cu un smile. Riba su cara y tur ora tabata conta algo pa tur hende hari. Semper bon bisti, manera un moe yong. Manera esaki mas ehempelnan a keda duná pa rekordá e gran persona ku Andrei tabata, pa kual a dispidí di dje den e forma ku e meresé. Pa Noticia Awenochi, ami ta Aishel Simon. Di parti di Team Djesinco tambe nos kier extende palabranan di forsa na famianan, amistadnan y coleganan di Andrei den e momentonan dificil aki.